Hola linda, ¿te llegó el pedido? Sí, ya llegó, recién. ¿Y te gustó? Sí, me gustó, pero más me gustó el repartidor. Ja, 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 ja. ¿Me da su número? Es mi novio. ¡Hala! Qué denso. Mi bro y yo dándolo todo contra el top global, porque Juanito El Pro diablo. Gamer 64 nos dijo: ustedes pueden, amiguitos. Perder ya no es una opción. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say PSI Dog.